Ахэр ятэу Якъубэ дэжь Ханаан хэгъэгум къызэкӏожьыхэм, зэкӏэ къяхъулӏагъэр ащ къыфаӏотагъ. А хэгъэгум иӏэшъхьэтет пхъашэу къыддэгущыӏагъ, а хэгъэгумкӏэ тэ тыплъэкӏо-дэӏуакӏоуи ылъытагъ. Тэ ащ етӏуагъ шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэу тэ тызэрэщытыр. Тэ, зэш пшӏыкӏутӏур, зы тым тырыкъох. Зыр щыӏэжьэп, анахьыкӏэр тятэ кӏыгъоу Ханаан хэгъэгум джы щыӏ. Ау ежь къытиӏуагъ, Къэшъуӏуагъэр шъыпкъэмэ сэ сыуплъэкӏущт, шъушыхэм ащыщэу зыр къэзгъэнэщт, адрэхэр лэжьыгъэр яунагъохэу гъаблэ зиӏэхэм афаращэри, ашнахьыкӏэ ягъусэу къарэгъэзэжь. Етӏанэ сэ тшӏошъ хъущт, шъо дэӏокӏо-плъакӏоу шъущымытэу, шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфэу шъузэрэщытыр. Шъушынахьыкӏи шъостыжьыщт. Ядзыохэр заунэкӏыжьхэм, шъхьадж идзыо ежь итыжьын зэкӏоцӏыпхагъэу илъэу къычӏэкӏыгъ. Ахэмэ ятыжьын зэкӏоцӏыпхагъэхэр залъэгъухэм, ежьхэми ахэмэ яти агучӏэ изыгъ. Зым ыуж зыр итэу ариӏуагъ ахэмэ Якъубэ, Скъохэр тшӏошъогъэкӏодых, Юсыф щыӏэжьэп, Симеони щыӏэжьэп, Биниамини шъуштэн шъугу хэлъ, а пстэури сэ сищэчын. Реувэны ятэ джэуап ритыжьыгъ, Биниамин сэ къызпфэсымыщэжькӏэ, сэ скъуитӏу укӏы, ащджэ цыхьэ къысфэшӏи, сэ ар къыпфэчэжьыщт. Хьау, ыӏуагъ Якъубэ, скъо къыжъудэкӏощтэп. Ащ ыш лӏагъэ, ар изакъоу къысфэнагъ. Шъо шъузтехьащт гъогум ащ тхьамыкӏагъо къыщехъулӏэмэ, шъо шъуилажьэкӏэ сэ, зышъхьац тхъогъо лӏыжъыр, гукъэошхом Шеол сыдищэщт. Мысырым къыращыгъэ лэжьыгъэр заухым, ахэмэ ятэ ариӏуагъ, Джыри шъукӏори, гъомылэпхъэ тӏэкӏу къытфэшъущэф. Иудэ джэуап къытыгъ, А лӏым теубытагъэ хэлъэу къытиӏуагъ шы ткӏымыгъоу апашъхьэ тимыхьажьынэу. Шы къыддэбгъакӏомэ тыкӏонышъ гъомлапхъэ къыпфэтщэфыщт. Ау къыддэмыгъакӏомэ тыкӏощтэп. А цӏыфым шы ткӏымыгъоу ыпашъхьэ тимыхьажьынэу къытиӏуагъэшъ. Израил къыӏуагъ, А цӏыфым джыри зы шы зэрэшъуиӏэр ешъуӏуи, сыда мы насыпынчъагъэр къыкӏысэшъушӏагъэр? Адрэмэ къаӏуагъ, А цӏыфыр тэщ паий тиӏахьылхэм апаий къытӏуупчӏыхьагъ, шъуятэ джыри псауа, джыри къош шъуиӏа ыӏозэ, тэри а упчӏэхэм яджэуап еттыжьыгъ. Сыдым фэтшӏэныя тшынахьыкӏэ зыдэтштэнэу къытиӏощтмэ? Иудэ Израилэу ятэм риӏуагъ, Кӏэлэхъур сэ къыздэтӏупщыри тыкӏощт. Джащыгъум зэкӏэ псаоу къэнэжьыщт. Тэри, ори, тисабыйхэри. Ащ ищыӏэныгъэ сэ спшъэ исэлъхьажьы. Сэ сӏэхэмкӏэ къыостыжьынэу унашъо къэшӏ. Ар сэ къыпфэчэжьэу уапашъхьэ къисымыгъэуцожьмэ, сыщэӏэфэ уапашъхьэ сэ сыщымысэщт. Аущтэу щытымэ, ыӏуагъ Израил, ащыгъум мыры шъушӏэн фаер. Мы чӏыгум къыщыкӏырэ лъэпкъхэр зэкӏэ зыдашъуштэхи, а цӏыфым тынэу фэшъухь. Бальзам тӏэкӏуи, шъоу тӏэкӏуи, стиракси, ладан дагъи, чӏы дэжъый, миндаль дэжъый, тыжьыныр фэдитӏукӏэ нахьыбэу зыдашъушт. Шъо шъуидзыомэ яӏугъуанэмэ къыралъхьэгъэгъэ тыжьыныри афызэкӏэжъугъэкӏожьынэу хэукъогъагъэхэу къычӏэкӏын. Шы зыдэшъущажьи, джыри а цӏыфым дэжь шъукӏу. Лъэкӏышхохэр зэкӏэ зиӏэ Тхьэм а цӏыфым ынэшӏу къышъущифэнэу ерэшӏ. Биниамини адрэ шъуши къытӏупщыжьынхэу. Сэ бынынчъэу сыкъэнэнэу щытмэ, бынынчъэу сыщэрэт. А тынхэр зэшмэ зыдаштагъэх, тыжьынри фэдитӏоу зыдаштагъ ыкӏи Биниамини зыкӏагъэгъугъ. Етӏанэ Мысырым кӏохи, Юсыф ыпашъхьэ иуцуагъэх. Биниамин ахэтэу Юсыф зелъэгъум, ежь иунэ ӏофхэр зезыхьэрэм риӏуагъ, Мы цӏыфхэр сиунэ ищэх, ищыкӏэгъэ былым фэдиз шӏобзыри къэгъэхьазыр, мыхэр сэ къыздэшхэщтых щэджагъом. Ау ащ кӏохэзэ зэшхэр къыгъэщтагъэхэу зэраӏожьыгъ. Тыжьынэу мыщ ыпэкӏэ тидзыомэ къарыкӏыгъам пай ащ тызкӏащэрэр. Къыттебэнэнхэшъ таубытыщт, пщылӏэу тэри тищыдыхэри таштэщт. Ахэр Юсыф иунэ ӏофхэр зезыхьэрэм бгъодахьэхи унапчъэм ӏутхэу дэгущыӏагъэх. Къэтӏонэу фиты тышӏ, тизиусхьан. Тэ мыщ ыпэкӏи тыкъэкӏогъагъ гъомлапхъэ тщэфынэу. Тыкӏожьызэ, чэщыр зыщытхыщтым, тидзыохэр къыщызэӏутэххэм, шъхьадж итыжьын идзыо шъхьэзэӏухыгъэ ычыӏу телъ, ытыгъэм фэдиз къабзэ. Тэ ар джы къышъотэтыжьы. Гъомылэ тщэфыным пае нэмыкӏ тыжьыни къэтхьыгъ. Шъурэхьат, къыриӏуагъ ащ, шъумыщын, шъуи Тхьэ, шъуятэ и Тхьэ, шъуидзыохэм шъэфэу ар къарилъхьэгъэн фае. Шъуитыжьын сэ икъоу къызӏукӏагъ. Ахэмэ адэжь Симеон къыщагъ. Зэшхэр Юсыф иунэ рищагъэх. Юсыф къызэкӏожьым, ахэмэ тынхэр къафихьыгъэх, чӏым нэсэу шъхьащи фашӏыгъ. Шӏуфэс къарихи, ар ахэмэ япсауныгъэ къыкӏэупчӏи, ащ къыӏуагъ, Зигугъу къысфэшъушӏыгъэгъэ лӏыжъэу шъуятэ иӏоф сыдэу щыта? Джыри ар щыӏа? Тятэу уипщылӏыр псау, джыри щыӏ, джэуап къатыжьыгъ. Юсыф ышы еплъыгъ, Биниамин. Мыра шъушынахьыкӏэу зигугъу къысфэшъушӏыгъагъэр? къэупчӏагъ ар. Тхьэм ынэшӏу къыпщеф, сишъау, шъабэу къыпигъэхъожьыгъ. Юсыф ышы шӏулъэгъуныгъэу фыриӏэр къызэкӏэблагъэти, къэгъы пэтыгъ. Къыгот унэм псынкӏэу чӏэкӏи, ащ щыгъыгъ. Ынэгу ытхьакӏи къикӏыжьыгъ, ыгу теӏункӏэжьи, шхыныр къахьынэу ариӏуагъ. Зэшхэр Юсыф ащ ыпашъхьэ щытӏысыгъэх, нахьыжъыр инахьыжъыгъэ елъытыгъэу, нахьыкӏэри инахьыкӏагъэ елъытыгъэу. Алъэгъурэр ашӏогъэшӏэгъонэу заплъыхьэщтыгъэ. Ащ шхынхэр иӏанэ къытекӏэу къафигъахьыщтыгъэ. Биниамины иӏахьы фэдитфыджэ анахьыбэу къаритыщтыгъэ. Аущтэу Юсыф дешъуагъэх, дэтхъэжьыгъэх. Юсыф иунэ ӏофхэр зезыхьэрэм унашъо фишӏыгъ, Мыхэмэ ядзыомэ лэжьыгъэр арызы шӏы, ащэшъущтым фэдиз. Шъхьаджи итыжьыни идзыо кӏоцӏы ычыӏуджэ телъхьажь. Ау итыжьын кӏыгъоу сэ ситыжьын ӏэгубжъэ анахьыкӏэм идзыо кӏоцӏы ычыӏуджэ телъхь. Нэф къызэрэшъэу хьакӏэхэр къатӏупщыжьыгъэх, ящыдхэри акӏыгъухэу. Къалэм джыри ахэр чыжьэу ӏукӏыжьыгъагъэхэп Юсыф иунэ ӏофхэр зезыхьэрэм зыреӏом. Псынкӏаӏо акӏахь ахэмэ. Уазкӏахьэкӏэ яӏу, Сыд пае шӏум екӏэ шъупэгъокӏыгъа? Сыда сиӏэгубжъэ зыкӏэшъутыгъугъэр? А ӏэгубжъэр ары сизиусхьан зэрешъорэр. Ащджэ къэхъущт-къэшӏэщтхэр къешӏэх, дэеу шъушӏагъэ ар. Ар ахэмэ акӏахьи а гущыӏэхэр ариӏуагъэх. Зэшмэ джэуап къатыжьыгъ, Тизиусхьан, сыд пае ащ фэдэ гущыӏэхэр къапӏохэрэ? Ар хэгъэкӏыри, тидзыомэ къарыкӏыгъэ тыжьыныр Ханаан хэгъэгум къитхыжьи къыпфэтхьыжьыгъагъэх. Адэ сыдэущтэу о уизиусхьаны иунэ тыжьын е дышъэ къиттыгъукӏына? Уипщылӏхэм ащыщ горэм тыгъугъэр ебгъотылӏэмэ, арэукӏ, тэри тизиусхьаны тырипщылӏэу тыкъэнэщт. Дэгъу, зэрэшъуӏуагъэм тетэу орэхъу, къыӏуагъ адрэм. Тыгъугъэ зэдгъотылӏэрэр ары пщылӏы хъущтыр. Адрэхэр мамырджэ кӏожьыщтых. Зэшхэм ядзыохэр псынкӏэу чӏыгум къыратӏупщэххи, шъхьадж идзыо къызэӏуихыгъ. Юсыф иунэ ӏофхэр зезыхьэрэм зэкӏэ къылъыхъугъ, анахьыжъым къыщыригъажьи, анахьыкӏэмкӏэ кӏэкӏыжьыгъ. ӏэгубжъэр Биниамины идзыо къыригъотагъ. Ягукъао ишыхьатэу ахэмэ ящыгъынхэр ацунтхъагъэх ыкӏи ящыдмэ хьылъэхэр атыралъхьажьхи, къалэм къагъэзэжьыгъ. Юсыф ахэмэ къариӏуагъ, Сыдэущтэу ащ фэдэ шъушӏэн шъулъэкӏыгъа? Сэщ фэдэ цӏыфым щэч хэмылъэу ар къызэришӏэщтыр шъушӏэщтыгъэба? Тизиусхьаны сыд етӏон, къыӏуагъ Иудэ. Сыда тӏощтыр? Сыдджэ зытыухыижьыщт? Тхьэм уипщылӏхэм ямышъыпкъагъэ къычӏигъэщыгъ. Джы тизиусхьаны тэ тырипщылӏ, тэри ӏэгубжъэр зыӏэкӏагъотагъэри. Хьау, Юсыф къыӏуагъ, сэ ащ фэдэ тшӏыщтэп. ӏэгубжъэр зыӏэкӏагъотагъэр сэ сипщылӏыщт, шъо рэхьатэу шъуятэ дэжь шъукӏожь. Иудэ Юсыф екӏуалӏи риӏуагъ, Сизиусхьан, сэ, уипщылӏыр, фиты сышӏ сыкъыбдэгущыӏэнэу. Уфэмыгубж сизиусхьан уипщылӏы, сыда пӏомэ фырхьауным уричӏыпӏ. Сизиусхьан ипщылӏхэм къяупчӏыгъагъ, Тэ тиӏа, нэмыкӏ къошхэри тиӏэха? Тизиусхьан, о къыотӏогъагъэ, жъы хъугъэу тыри, къо нахьыкӏэу ащ ижъышъхьэм къыфэхъугъэри зэрэтиӏэр, ащ ыш лӏагъэ, ежь изакъоуи янэ къыкӏэныгъ. Ар тятэ шӏу елъэгъу. Джы сэ, о уипщылӏэу, тятэм дэжь, кӏэлэхъоу ащ ыпсэ хэтӏагъэр тимыгъусэу сыкӏожьын слъэкӏына? Тятэ, кӏэлэхъур зэрэтимыгъусэр зилъэгъуджэ лӏэщт. Тятэу уипщылӏыр, лӏыжъ шъхьац тхъуагъэр, гукъаом шэол дищэщт. Сэ, уипщылӏыр, тятэ сшъхьэкӏэ гущыӏэ естыгъ, чъы къыгъэзэжьынэу. Ащ къызимыгъэзэжькӏэ, сыщэӏэфэ сятэ ыпашъхьэ сыщымысэщт. Арышъ, сэ, о уипщылӏ, кӏэлэхъум ычӏыпӏэкӏэ сизиусхьаны дэжь пщылӏэу сыкъэнэщт, ежь ышмэ адэрэкӏожь. Юсыф хымэхэм апашъхьэ ащ нахьыбэрэ зыщиӏэжьын ымылъэкӏэу къэкууагъ, Зэкӏэ шъуикӏ! Ар макъэ ӏэтыгъэкӏэ къэгъыгъэти, игъы макъэ мысыр цӏыфхэм зэхахыгъэ, фырхьаунэм иуни къэбарыр нэсыгъ. Сэры Юсыфыр, ариӏуагъ ащ ышмэ. Ау ащ ышмэ джэуап къыратыжьын амылъэкӏэу къыгъэм фэдэу щытыгъэх. Сэ сы Юсыф, къыӏуагъ ащ, шъо шъушэу Мысырым щяжъугъэщагъэр ары. Ау джы къин зэшъумыгъэлъэгъужь, зышъумыукӏыжь, Тхьэм сэ мыщ сыкъыгъэкӏуагъ шъо шъукъэзгъэнэжьынэу. Мары чӏыгум илъэситӏу хъугъэу щигъабл. Джыри илъэситфрэ жъонхи лэжьыгъэ ӏуахыжьыни алъэкӏыщтэп. Тхьэм сэ шъуапэ ситэу мыщ сыкъыгъэкӏуагъ, шъуилӏакъо чӏыгум къытыригъэнэнэу ыкӏи шъуигъэбэгъонэу. Шъорэп мыщ сыкъэзгъэкӏуагъэр. Фырхьауным сырятэу, ащ иуни зэрэпсаоу сыриӏэшъхьэтетэу сытезгъэуцогъэ Тхьэу зэкӏэ Мысыр хэгъэгур сӏэ къизылъхьагъэр ары нахь. Псынкӏэу сятэ дэжь шъукӏуи ешъуӏу ащ, Пкъо Юсыф мырэущтэу еӏо, Тхьэм сэ ӏэшъхьэтетэу зэкӏэ Мысыр хэгъэгум сыфишӏыгъ, садэжь къакӏо бэ темыгъашӏэу. О Гъошэн чӏыгум ущыпсэущт, ори, о пкъохэри, пкъомэ акъожьхэри, уиӏэхъогъухэри, зэкӏэ уиӏэр къыспэблэгъэщт. Ори уиунагъуи уибылымхэми фэныкъуагъэ горэ ямыӏэнэу сэ уищыӏакӏэ згъэпсыщт. Ышэу Биниамин ыпшъэ зыридзи ар гъыгъэ, зэкӏэ ышхэмэ къябэугъ, ӏаплӏ къарищэкӏызэ гъыгъэ. Етӏанэ гущыӏэным хэхьагъэх. Юсыф ышхэр къызэрэкӏуагъэхэм икъэбар фырхьауным иунэ нэсыгъ. Фырхьаунми ащ иунэӏутхэми ар ягопагъ. Фырхьауным Юсыф къыриӏуагъ, Яӏу пшымэ. Шъуищыдхэм атешъулъхьэхэри Ханаан хэгъэгум шъукӏожь. Шъуяти шъуибынхэри къыздашъущэхэри садэжьы шъукъакӏох. Мысырым анахь дэгъоу илъыр зэкӏэ ястынышъ, тихэгъэгу игъэбэжъукӏэ зарэгъэтхъэжь. Мысыр чӏыгум ку псынкӏэу итхэр ясабыйхэми яшъузхэми арэштэхэри шъуяти къыздарэщ. Ыкӏи яӏапӏэу къагъэнэщтым агу фарэмыгъэгъу, Мысыр хэгъэгум инахьышӏур ахэмэ яӏэщт. Мысырым къикӏыжьхи, Ханаан хэгъэгум ежьхэм ятэу Якъубэ дэжьи къэкӏожьыгъэх. Юсыф псаоу щыӏ, раӏуагъ ятэ, джы ар зэкӏэ Мысыр хэгъэгум иӏэшъхьэтет. Ау Якъубэ гумэкӏыгъо хэфагъ. Къаӏорэр ышӏошӏы хъугъэп. Ау Юсыф къариӏогъэ гущыӏэ пстэури къызыфаӏотэжьым, ежь ащэным пае Юсыф къафигъэкӏогъэ ку псынкӏэхэри зелъэгъухэм, джащыгъум ыгу зыкъыӏэтыжьи Израил къыӏуагъ, Икъущт! Джыри псаоу скъо Юсыф щыӏа? Сыкӏонышъ, ар сымылӏэжьзэ зэзгъэлъэгъужьыщт. Зэкӏэ иӏэр зэкӏиугъуаи, Израил къежьагъ. Беэр-Шевэ къызэсым, ятэу Исхьакъы и Тхьэ къурмэнхэр фишӏыгъэх. Тхьэм Израилы чэщым зыкъыфигъэлъагъуи къыриӏуагъ, Екъуб! Екъуб! Мары сэ, риӏожьыгъ Израил. Тхьэм къыӏуагъ, Сэры Тхьэр, уятэ и Тхьэр. Мысырым укӏонджэ умыщын, сэ ащ о цӏыф лъэпкъышко щыптезгъэкӏыщт. Сэ Мысырым сыкъыбдэкӏощт, сэр-сэрэуи ащ укъикӏыжьыщт, Юсыф ежь ыӏэкӏэ о унапӏэхэр ыгъэплӏэжьыщтых. Екъубэ Беэр-Шевэ къыдэкӏыгъ. Израил ыкъомэ ятэу Якъуби, ясабыйхэри яшъузхэри фирхьауным аращэнэу къафигъэкӏогъэ ку псынкӏэхэм арагъэтӏысхьэхи ращэжьагъэх. Ахэмэ ябылымхэр апэ итхэу афыщтыгъэх, Ханаан хэгъэгум щаугъоигъэ мылъкури зыдащэщтыгъэ. Якъубэ игъусэу Мысырым къэкӏогъэ цӏыфхэу ежь апкъынэ-лынэ хэкӏыгъэхэр, Якъубэ ыкъомэ яшъузхэр хэмытхэу, зэкӏэмкӏи нэбгырэ тӏокӏищрэ хырэ хъущтыгъэх. Юсыф ыкъохэу Мысырым ежь къыщыфэхъугъэхэр нэбгыритӏу. Зэкӏэ Якъубэ иунагъо Мысырым кӏожьыгъэр нэбгырэ тӏокӏищрэ пшӏырэ. Якъубэ ежь ыпэ Иудэ ригъэшъи, Гъошэн чӏыгум къащыпэгъокӏынэу Юсыф дэжьы ыгъэкӏуагъ. Гъошэн чӏыгум къэкӏуагъэх. Юсыф ику псынкӏэ зэкӏаригъашӏи, Израил ежь ятэ ащ щыпэгъокӏынэу Гъошэн чӏыгум кӏуагъэ. Ятэ зелъэгъум, ятэ ыпшъэ зыридзи, джаущтэу бэрэ гъыгъэ. Израил къыӏуагъ, Джы псаоу услъэгъужьыгъэшъ, сэ сылӏэжьми хъущт. Юсыф ышхэми зэкӏэ ылӏакъуи ариӏуагъ, Сэ сыкӏощт фырхьауным макъэ езгъэӏунэу. Ханаан хэгъэгум щыӏэгъэ тшыхэри зэкӏэ силӏакъуи садэжь къэкӏуагъэх, ахэр ӏахъох, мэлхэр агъэхъу. Шъо, фырхьауныр къышъуаджэу, шъузпылъ ӏофымкӏэ къышъоупчӏымэ, мырэущтэу ешъуӏу, Тэ, о уипщылӏхэр, тикӏэлэгъум къыщегъэжьагъэу тятэмэ афэдэу тыбылымахъу. Фырхьауным дэжь къакӏуи Юсыф ащ риӏуагъ, Сяти, тшыхэри, ябылым жъгъэйи, ябылым пӏашъи, сыд лӏэужыгъоу яӏэри зэкӏэ акӏыгъоу Ханаан хэгъэгум къикӏыхи къэкӏуагъэх, джыдэдэм ахэр Гъошэн чӏыгум щыӏэх. Юсыф ышымэ ащыщэу нэбгыритф фырхьауным нэӏуасэ фишӏыгъ. Фырхьауныр ӏофэу ашӏэрэмкӏэ ахэмэ къяупчӏыгъэти, ахэмэ джэуап къатыгъ. Уипщылӏхэр мэлахъох, тэри тятэхэри. Етӏани раӏуагъ, Мы чӏыгум тичӏыгу тхъожьыгъэу тыкъэкӏуагъ. Тэ, уипщылӏмэ, ябылымхэм апае хъупӏэ щыӏэжьэп. Сыда пӏомэ Ханаан хэгъэгум гъэблэшхо ит. Тэ, уипщылӏхэм, фиты тышӏ Гъошэн чӏыгум титӏысхьанэу. Фырхьауным Юсыф риӏуагъ. Мысыр хэгъэгур уапашъхьэ илъ, хэгъэгум анахьышӏу чӏыгум игъэтӏысхьэх уяти пшыхэри, Гъошэн чӏыгум щэрэпсэух, ахэмэ цӏыф гупкӏэхэр ахэтэу ошӏэмэ, сибылыммэ алъыплъэнхэу гъэнафэх. Юсыф ятэу Якъубэ къыщи фырхьауным нэӏуасэ фишӏыгъ. Фырхьауным Якъубэ къеупчӏыгъ, Илъэс тхьапша уныбжьыр? Дунаим къыщыскӏухьэрэ илъэсишъэрэ щэкӏырэ хъугъэ, ыӏуагъ Якъубэ. Макӏэх ыкӏи къиныгъэх мафэу къэзгъэшӏагъэхэр, сятэжъымэ къагъэшӏагъэм ебгъэпшэнхэ плъэкӏыщтэп. Якъубэ Тхьэм ынэшӏу фырхьауным къыщифэнэу джыри фелъэӏуи, ар къыбгынагъ. Юсыф яти ышыхэми Мысыр хэгъэгум ианахь чӏыпӏэшӏоу Рамсес чӏыгум псэупӏэ щаритыгъ. Юсыф ежь яти, ышхэри, зэкӏэ ылӏакъуи лэжьыгъэр аӏэкӏигъахьэщтыгъэ, шъхьаджэ иунагъоу сабыеу исым телъытагъэу. Тыдэкӏи хэгъэгум лэжьыгъэ илъыжьыгъэп. Джарэу гъаблэр лъэшы дэдэ хъугъэ. Мысыр хэгъэгури, Ханаан хэгъэгури гъаблэм къыхэкӏэу кӏочӏаджэ хъугъагъэх. Юсыф зэкӏэ тыжьынэу Мысыр хэгъэгуми Ханаан хэгъэгуми арылъыгъэу, лэжьыгъэу ащэфыщтыгъэм къычӏэкӏыгъэр фырхьауным фиугъоигъ. Мысыр хэгъэгуми Ханаан хэгъэгуми тыжьыныр зыщаухым, мысыр цӏыфхэр Юсыф дэжь къакӏохи къыраӏуагъ, Лэжьыгъэ къытэт, титыжьын зэрэтыухыгъэм пае тыплъэгъузэ тылӏэнэу ара? Юсыф ариӏуагъ, Шъуибылымхэр къэшъуфых, шъуибылыммэ ауасэ ипэгъокӏэу лэжьыгъэ къышъостыщт, тыжьыныр шъуухыгъэмэ. Ахэмэ ябылымхэр къафыгъэх, ахэмэ Юсыф аритыщтыгъэ лэжьыгъэ япэгъокӏэу. А илъэсым лэжьыгъэр ябылымхэмкӏэ ащ аригъэхъожьыгъ. Къыкӏэлъыкӏорэ илъэсыми ащ дэжьи къакӏохи къыраӏуагъ. Пшӏотыушъэфынэп, тизиусхьан, титыжьыни, тибылым ӏэхъогъухэри уадэжьи щыӏэ зэрэхъугъэхэр. Тпкъырэ тичӏыгухэмрэ апэмыкӏ къыоттын зи къытфэнэжьыгъэп. Адэ уапашъхьэ тыщыкӏодынэу ара? Тэри тичӏыгухэри, тэри тичӏыгухэри лэжьыгъэпкӏэджэ тыщэф. Тэри тичӏыгухэри фырхьауным пщылӏы тыфэхъущт. О къытэт чылапхъэ, тыпсаоу тыкъэнэнэу, чӏыгури нэкӏи мыхъуным пае. Джаущтэу Юсыф Мысыр хэгъэгур зэрэщытэу фырхьауным пае къыщэфыгъ. Дин пащэмэ ячӏыгу закъу ымыщэфыгъэр, сыда пӏомэ фырхьауным ахэмэ чӏыгу ӏахь аритыгъэу яӏагъ. Юсыф цӏыфымэ ариӏуагъ, Джы сэ фырхьауным пае шъори шъуичӏыгуи сщэфыгъ. Мары чылапхъэ къышъосэты, чӏыгум ешъупхъ. Лэжьыгъэ ӏушъухыжьырэм иятфэнэрэ ӏахьэр фырхьауным къешъут. ӏахьиплӏыр шъо къышъуфэнэщт, губгъохэм яшъупхъынэу, гъомлапхъи шъуфэхъунэу. Шъори, шъуиунэмэ арысхэми, шъуисабыйхэми апае. Ахэмэ джэуап къатыжьыгъ, О псаоу тыкъэбгъэнэжьыгъ, тизиусхьани ынэшӏу къытщифагъ, джы къыщегъэжьагъэу фырхьауным пщылӏы тыфэхъу. Юсыф Мысыр хэгъэгум хабзэу щигъэуцугъэр джы къызнэсыгъэм арэущтэу щыт, ятфэнэрэ ӏахьыр фырхьауным раты. Дин пащэмэ ячӏыгу закъу ары фырхьауным ие мыхъугъэр. Мысырым ихэгъэгу Гъошэн чӏыгум израиль цӏыфхэр итӏысхьагъэх. Ахэмэ ащ чӏыгухэр щаӏыгъыгъэх, ахахъощтыгъэ, япчъагъи бэ дэдэ хъугъэ. Якъубэ Мысыр хэгъэгум илъэс пшӏыкӏублырэ щыпсэугъ. Зэкӏэмкӏи къыгъэшӏэгъэ илъэсишъэрэ тӏокӏитӏурэ блырэ. Израил зыщылӏэщт уахътэр къызэсым, Юсыф ар къеджи риӏуагъ, Унэшӏу къысщыф, о скъопкъы къытеӏабэри, силъэӏу зэрэбгъэцэкӏэщтымкӏэ тхьэлъанэ къысфэшӏ. Мысырым сыщымыгъэтӏылъ, тятэжъмэ адэжь зызгъэзэжькӏэ, Мысырым сищыжьыри, ахэмэ якъэунэ сычӏэлъхьажь. Юсыф къыӏуагъ, О къызэрэпӏуагъэу тшӏыщт. Тхьэлъанэ къысфэшӏ, ыӏуагъ Якъубэ. Юсыф тхьэлъанэ ышӏыгъ. Пӏэм хэлъыгъэ Якъубэ ышъхьэ къыукъощыгъ. Уахътэ тешӏагъэу ятэ зэрэсымаджэр къышӏагъ. Юсыф ыкъохэу Минашрэ Ефраимрэ Якъубэ дэжь ыщагъэх. Якъубэ макъэ рагъэӏугъ, Пкъо Юсыф уадэжьи къэкӏуагъ. Израил кӏуачӏэу иӏэр къызэкӏиугъоягъ, пӏэгум къитӏысхьи, Юсыф къыриӏуагъ, Тхьэу зэкӏэ лъэкӏыныгъэр зиӏэр зэгорэм Лузэ Ханаан хэгъэгум къыщысфэлъэгъуагъ, ынэшӏу къысщифи къысиӏуагъ, Сэ уилӏакъо згъэбэгъощт, бэ дэди тшӏыщт, цӏыф лъэпкъыби о птезгъэкӏыщт, о птекӏыщтхэм мы хэгъэгур ястыщт, егъашӏэм яунэенэу. Джы сэ Мысыр хэгъэгум сыкъэмыкӏозэ, къыпфэхъугъэ шъэуитӏур скъокӏэ сэштэх. Ефраимрэ Минашрэ джы сиещтых, Рувенрэ Симеонрэ сэ сиехэу зэрэщытым фэдэу. Сабыеу ахэмэ аужы къыпфэхъущтхэр о уиещтых. Ахэмэ ежь ашымэ ацӏэхэмкӏэ къяджэхэзэ, ахэмэ мылъкоу къакӏэныщтым яӏахь хэлъыщт. Юсыф ыкъохэм къяплъи, Израил къэупчӏагъ, Хэта мыхэр? Юсыф ятэ риӏуагъ, Ахэр Тхьэм мыщ къыщыситыгъэ скъохэр ары. Къысэщалӏэх ахэр, Якъубэ къыӏуагъ, сэ сынэшӏу ащысфэным пае. Якъубэ ынэхэм жъыгъэм къащигъэкӏагъ, ащ зи ылъэгъужьыщтыгъэп. Юсыф ахэр ятэ рищалӏэхи, Якъубэ ахэмэ къябэугъ, ӏаплӏ къарищэкӏыгъ. Юсыф къыриӏуагъ, Сэ унапӏэ слъэгъужьынэу сыгугъэжьыщтыгъэп, ау мары Тхьэм уисабыйхэри сэ сигъэлъэгъугъэх. Юсыф ахэр ятэ ылъэгуанджэмэ къатрихыжьхи, чӏыгум нэсэу шъхьащэ фишӏыгъ. Юсыф ахэр ятэ зырещалӏэхэм, Ефраим иджабгъуджэ щытыгъ, Менашэ исэмэгуджэ щытыгъ. Ау Израилы ыӏэ джабгъу ыщэйи, Ефраимы ышъхьэ тырилъхьагъ, ар нахьыкӏэу щытыгъ нахь мышӏэми. ӏэ сэмэгур нахьыжъ Менашэм ышъхьэ тырилъхьагъ. Израил мыщ фэдэ гущыӏэхэмкӏэ Юсыф ынэшӏу щифагъ, Тхьэр, Ащ ыпашъхьэ сятэхэр Ибрамрэ Исхьакърэ щыпсэугъэх. Тхьэр, егъашӏэми непэ нэсы сызэзыщэрэр, мэлаӏичэу сыдрэ бзэджагъи сыщызыухъумэрэр. Ынэшӏу ащэрэф ащ шъэожъыемэ. Ахэр сэ силӏакъо щыщых, сятэмэ ялӏакъоу Ибрамрэ Исхьакърэ. Бэдэдэ хъущтых атекӏыщтхэр ахэмэ. Ятэ ыӏэ джабгъу Ефраим ышъхьэ зэрэтырилъхьэгъагъэр Юсыф ылъэгъугъ. Ефраим ышъхьэ тырихынышъ, Менашэ ышъхьэ тырилъхьанэу ятэ ыӏэ ыубытыгъ. Аущтэу тят, ыӏуагъ Юсыф, мары щыпэлъфыр, пӏэ джабгъу ащ ышъхьэ телъхь. Сэшӏэ, джэуап къытыжьыгъ Израилы. Сэшӏэ, сикӏал. Ащи лъэпкъышхо текӏыщт, ау ышнахьыкӏэ ащ нахь ины хъущт, бэдэдэ хъурэ цӏыф лъэпкъхэм пэублэ афишӏыщт. Етӏанэ Израил риӏуагъ Юсыф, Сэ шӏэхэу сылӏэщт, ау Тхьэр шъо шъуигъусэщт, шъуятэмэ яхэгъэгуи шъуигъэгъэзэжьыщт. Якъубэ ыкъохэм къяджи къариӏуагъ, Шъукъызэрэугъой, тапэкӏэ къэхъущтыр сэ къышъосӏощт. Шъукъызэхахь, шъукъэдаӏу, Якъубэ ыкъохэр, шъуятэу Израилы шъукъедэӏу. Реувен сищыпэлъф, сипытапӏ, хъулъфыгъэ кӏуачӏэу сиӏэм иапэрэ лэжьыгъ. Ар зэкӏэми апшъэ щыӏ, лъэкӏыныгъэр ежьыр. Псым фэдэу ӏэжэгъуаеу ащ нахьыбэрэ о апшъэрэу ущытыжьыщтэп. Уятэ ыпӏэ зэхэбгъэкӏагъэмэ, уулъэгугъ, уушӏоигъ сэ сипӏэ. Симеонрэ Левийрэ зэшыхэр, зищэжьыехэр. жъалымагъэм иӏашэх. Ахэмэ рахъухьагъэмэ сахэлажьэрэп, ахэмэ якупи сыхахьэрэп. Зыгубжыхэкӏэ цӏыфхэр аукӏых, шъхьэубэтагъэкӏэ шкӏэхъужъхэм ягуаох. Ягубж жъалымэ нэлатыр телъ, губжыкӏаеу зызымышӏэжьырэм. Якъубэ ыкъохэм азфагу щызэбгырысфыщтых, Израил ыкъохэм азфагу щистэкъухьащтых. Иуд, пшыхэм уищытхъу аӏотэщт, уипыймэ апшъэдакъэ пӏэ телъ, о пшымэ шъхьащэ къыпфашӏыщт. Иуд, о къэплъан ныбжьыкӏэм уфэд, къэуушэкӏурэм зыкъыщыоӏэты, сишъау. Къонтхъым ешэу чӏым зытезыуфэгъэ къэплъан, хэт къэплъаныр зыгъэгумэкӏыщтыр? Бэщыр ӏэкӏэзыщтэп Иудэ, пачъыхьэм ибэщ ащ ылъакъо кӏэрылъ. Уахътэр къэсмэ, ащ ӏахь фашӏыщт, цӏыф лъэпкъхэри ӏорышӏэ фэхъущтых. Сэнэшъхьэ бжалэр ащ ищыд епхыпӏ. Санэр зыхэкӏырэр яепхыпӏ щыд щырмэ, ищыгъынхэр ащ санэм щегыкӏых, ишъуашэхэр сэнашъхьэм лъэу кӏэтым щегыкӏых. Ащ ынэхэр санэм нахь шӏуцӏэх, щэм нахь фыжьых ащ ыцэхэр. Зевулон щыпсэущт хы ӏушъом, къухьэхэр къызыщыуцурэм, игъунапкъэхэр Сидон нэсыщтых. Иссашкар, ар щыд къарыушӏоу хьылъэу пхьыгъэмэ азфагу дэлъым фэд. Гъэпсэфыпӏэр зэрэдэгъур ылъэгъугъ, мы чӏыгури зэрэдэхэ дэдэр, ыплӏэӏу хьылъэм ащ кӏигъэуцуагъ, ышъхьэ фимытыжьы ар хъугъэ. Дан ыгъэӏорышӏэщт ицӏыф лъэпкъ, ари израил лъэпкъмэ ащыщ. Дан гъогум терэлъ блэм фэдэу, щынаут хэлъэу лъагъом телъ. Шым ылъакъо ецакъэшъ, шым тесыр кӏыбджэ къефэхы. Сымыкӏодэу сыкъэгъэнэжь, Зиусхьан, О сыкъыпщэгугъы. Гад хъункӏакӏохэр къытебэнэщтых, ау зэкӏифэщтых алъэдакъэ итэу. Ащэры игъомлапхъэ нэхъой, ащ пачъыхьэм шхын ӏэшӏухэр фещэх. Нафтали блэнэ шъхьафит, ащ щыр дэхэ дэдэхэр къелъфых. Юсыф бо къызыпыкӏэрэ бжал, псыкӏэкӏыпӏэм шъхьащыт бжал, ащ икъуамэмэ дэпкъым зыращэкӏы. Тебанэщтыгъэх ащ, епыищтыгъэх, щэбзэгъэо нахьышӏухэр езаощтыгъэх, ау ищабзэ ащ ренэу пытагъ, ащ ыӏэмэ якӏочӏэкъэкӏуапӏэр, лъэшым ыӏэхэр Якъубэ и Тхьэр, мэлахъом ыцӏ Израиль имыжъошхо зандэр. Ар уятэ и Тхь, ар о къыбдеӏэщт, ар лъэкӏыныгъ, ащ ынэшӏу къыпщифэщт. Ошъогу лъагэм ынэшӏу, куукӏэнкӏэм ынэшӏу, быдзырэ кӏоцӏырэ анэшӏу, къэгъагърэ фышъхьэрэ анэшӏу, ижъырэ къушъхьэхэм анэшӏу, гъэшӏэрэ ӏуашъхьэмэ ятын хьалэл Юсыф ышъхьэ къылъарэӏэс, ышъхьашыгу зэшмэ анахьышӏум. Бениамин Ар тыгъужъ цунтхъакӏу. Къыубытыгъэр пчэдыжьым ешхы, пчыхьэм ецунтхъэ икъонтхъ. Джары зэкӏэ Израилы илӏэкъо пшӏыкӏутӏу, джары ахэмэ ятэ ынэшӏу зэращифагъэри. Ахэмэ Якъубэ унашъо афишӏыгъ, Сэ шӏэхэу сятэжъмэ сахэхьажьыщт. Сятэхэм адэжьы Ахэр зычӏэлъ гъочӏэгъоу хет цӏыфхэм ащыщ Эфроны ишъофы итым сычӏэшъулъхьажь. Ханаан хэгъэгум дэжь Мамрэ къыпэщылъ Махпэлэ шъофым ит гъочӏэгъоу шъофыр игъусэу Ибрахьимэ ежь иунаеу хет цӏыфэу Эфрон ежь щычӏалъхьажьынэу къыщищэфыгъэм. Ащ дэжьым щычӏалъхьажьыгъэх Исхьакърэ ащ ишъузэу Ревекрэ, ащ щычӏалъхьажьыгъ Лые. Якъубэ ыкъохэм афишӏырэ унашъор къыухи, пӏэм хэгъолъхьажьыгъ, ыпсэ хэкӏи ятэжъмэ ахэхьажьыгъ. Юсыф ятэ зытыриуӏуби, ащ ышъхьагъы итэу гъызэ ынэгу ебэугъ. Юсыф иунэӏут ӏэзакӏомэ унашъо афишӏыгъ ятэ бальзам щафэнэу. Мэфэ тӏокӏитӏурэ зэрищыкӏагъэм тетэу ӏэзакӏомэ ащ бальзамыр щафагъ. Мэфэ тӏокӏищрэ пшӏырэ мысыр цӏыфхэм ар агъэягъ. Ятэ чӏилъхьажьынэу Юсыф кӏуагъэ. Ащ дэкӏуагъэх фырхьауным зэкӏэ иӏофшӏэ лъэрыхьэхэри, иунэ ӏофшӏэ нахьыжъхэри, Мысыр хэгъэгум зэкӏэ нахьыжъхэри, Юсыф иунэ ис пстэури, ышыхэри, илӏакъуи зэрэпсаоу. Гъошэн чӏыгум къинагъэхэр ясабыйхэмрэ ябылымрэ ары ныӏэп. Ку псынкӏэхэри, шыухэри, цӏыф бэдэди ащ дежьагъ. Якъубэ ыкъомэ къариӏуагъэр агъэцэкӏагъ. Ханаан хэгъэгум ар къахыжьи, Мамрэ къыпэщылъ Махпэлэ шъофым ит гъочӏэгъым щычӏалъхьажьыгъ. А гъочӏэгъыр шъофыри игъусэу Ибрахьимэ ежь иунаеу хет цӏыфэу Эфрони къыщищэфыгъагъ ежь щычӏалъхьажьыным пае. Юсыф ышыхэр ятэ щымыӏэжьы зэхъум егупшысагъэх, Сыдэу хъущта, Юсыф джыри ыгукӏэ къытфэбзаджэу зэкӏэ мыхъунэу етшӏагъэр тигъэпщыжьынэу ыгу къэкӏымэ? Ахэмэ Юсыф лӏыкӏо фагъэкӏуагъ риӏонэу, Уятэ лӏэным ыпэкӏэ къыотӏонэу унашъо къышӏыгъ. Моущтэу ешъуӏу Юсыф, Пшымэ афэгъэгъу, ямысагъи, япсэкӏодышӏагъи, бзэджагъэу къыуашӏагъэр. Арышъ, джы уятэ Тхьэ тырипщылӏ, тимысагъэ къытфэгъэгъу. Юсыф гъыгъэ ар къыраӏо зэхъум. Ышыхэр ыдэжь къакӏохи, ыпашъхьэ зыщырадзыхи къаӏуагъ, Джы къыщегъэжьагъэу тэ орджэ тыпщылӏ. Шъумыщын, сэ Тхьэм сыричӏыпӏа? къыӏуагъ Юсыф. Арышъ, шъумыщын, шъори шъуисабыйхэм сынаӏэ къышъутетыщт. А гущыӏэхэм Юсыф ыкъошхэр агъэрэхьатыгъэх, агухэри агъэушъэбыгъэх. Джаущтэу Юсыф зэкӏэ илӏакъо игъусэу Мысырым итӏысхьагъ. Зэкӏэмкӏи илъэсишъэрэ пшӏырэ Юсыф къыгъэшӏагъ. Юсыф ышымэ ариӏуагъ, Сэ шӏэхэу сылӏэщт, ау уахътэр къэсынышъ, Тхьэм ыгу шъукъэкӏыжьыщт, мы хэгъэгуми шъурищынышъ, Ибрахьимэ, Исхьакъы, Якъубэ аритынэу зэригъэгугъагъэхэ хэгъэгум шъуищэжьыщт. Юсыф Израиль ыкъохэм тхьэ къаригъэӏуагъ, Тхьэм ахэр ыгу къызыкӏыжьыхэкӏэ, икъупшъхьэхэр Мысырым рахыжьынхэу. Илъэсишъэрэ пшӏырэ ыныбжьэу Юсыф лӏагъэ. Ащ бальзам щафи, ихьадэ Мысырым пхъэмбаим щыдалъхьагъ. Agni Parthene Despina Achrande Theotoke Nymphia Nymphefte Parthene Nitiranasa Panendrose Tepoke Nymphia Nymphefte Υψηλότερε Σε ικετεύω δέσποινα, σε νυν επικαλούμεν. Σε τη.